Laban Tua, man bandu kerina perpulungen nami nai japa pe kam tading. Ngidah kam situasi pas paksa gundari enda, engkap runggun Kaban Tua Klasis Munte, mindo penampat man bandu kiteken rumah pastori kami paksa si gundari enda lolo denga. Lit utang bas panitia lebih kurang 100 juta. E maka mindo kami penampat man bandu, i japa pe kam sinaturang kami. I bas enda, i bas penampatndu, kikataken kami melala bujur ras mejuah-juah. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, lalap kami ngataken bujur si meganjangna ku adepenNdu, Bapa. Gejapken kami lias keleng ateNdu ngarak-ngarak kegeluhen kami. Ras i bas paksa enda pulung kami, ate kami muji ras mempermuliaken gelarNdu saja. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man liturgis kami ras pengkhotbah kami, si mbabai kebaktin kami bas paksa enda. La lit gegeh kengasupenna, Bapa, maka Kamlah si mperlengkapi ia, berekenNdu gegeh si mbaru man bana, gelah banci ibabaina kebaktin kami erdalan alu mehuli. Tutup bungkus kuasaNdu si badia i bas paksa enda, ruangen enda, terlebih pusuh kami sekalak-sekalak, gelah kebaktin kami bas paksa enda tuhu-tuhu badia i adep-adepenNdu. Ibenaken kami kebaktin kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalian denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas minggu enda, si bengketi minggu Advent si peempatken. I bas minggu enda kita iajuk guna ersikap nimai kerehen Raja si Mbelin, si enggo erpadan reh maba kita ku bas kinirajanNa si rasa lalap. I bas minggu Advent enda pe iajuk kita, gelah reh tutusna erpengarapen nandangi kempak kegeluhen si rasa lalap i bas Kristus. I bas si e idilo Dibata kita gelah tetap nggeluh selaku anak-anak Kinirajan Surga si enggo iselamatken Dibata, si teridah arah perukuren, pengerana ras perbahanenta. Jadi i bas minggu enda kita banci dat cara si payo guna ngalo-ngalo kerehen Tuhanta Yesus Kristus. Perpulungen ras kita tedis, rende kita Kitab Ende-enden nomor 20. I bas gelar Dibata Bapa si erpadan mereken dalin nggeleh gelah terkelin. I bas gelar Jesus Kristus si tubuh maba dame ku doni enda. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani kegeluhen manusia. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta gelah. Amin. Terpujilah Dibata seh rasa lalap, arah Jesus Kristus. Ia kap ngenca si maba kepentaren. Amin. Roma 16 ayat 27. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 372. Perpulungen kundul kita. Pujin man kemulian Dibata. Tuhan Dibata kap si mada kegeluhen subuk i doni bage pe i Surga. Terpujilah Kam, Tuhan, Kam kap si mada kegeluhen. Dibata kap pengarapen, si jadi jaminen keselamaten man kerina manusia. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken Kam enggo njamini keselamaten kami. Padan Dibata tetap kap tahan seh rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, padanNdu maba ketenengen ku bas pusuh ukur kami. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 424. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Mari dage bengket kita ku bas paksa teneng, ngakuken man Tuhan kerna pengarapenta si megati kote nandangi kejuah-juahen dingen keselamaten si enggo isikapken Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kai ndia si bahan tanda ketutusen ateta i bas nimai kerehen Jesus peduakaliken? O Tuhan, ngaku kami, megati denga kote kiniteken ras pengarapen kami. Buen denga kebiaren doni ngaturken perukuren kami, asangken padanNdu si jadi pengarapen kami. O Tuhan, pegegehilah kami. Sipindo gegeh man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 292. Padan Dibata si ngakuken kinilatunggungenNa, perpulungen tedis kita. Dibata dem i bas kekelengen si tetap iberekenNa man kita manusia. Aminna pe kita la sikap ngalo-ngalosa, tapi Tuhan tetap reh ndahi kita. Kata Dibata si jadi palas man banta guna ngalo-ngalo Tuhan, nina, "Dage, tutus dingen sabarlah kam nimai kerehen Tuhan. Nehenlah, sekalak perjuma kuga ia tutus dingen sabar nimai seh jumana mereken ulih si erguna. Sabar ia nimai udan si reh nandangi merdang, ras udan si reh kenca rumpah page." Tetap min kam erpengarapen, sebab wari kerehen Tuhan seh me. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas kitab ende-endenta 272, 294. Kata Dibata si pemena i bas pengogenta bas minggu enda, engkap erpalasken Masmur 89 benaken ayat 20 seh 30. Kata Dibata si pemena i bas pengogenta minggu enda, erpalasken Masmur 89, menaken ayat 20 seh 30, kata Tuhan bagenda. Padan Dibata man Daud. Nuria nari i bas sada pengenehen, ngerana kam man suruh-suruhenndu si patuh, nindu, "Enggo kusampati kalak si mbisa, enggo kubereken mahkota man kalak si kupilih i bas bangsa nari. Enggo kujumpai Daud suruh-suruhenku, kutangkuhken ia alu minak si badia. Kuasangku si engkawali ia lalap, gegehku si pegegehi ia. La ngasup musuh ngimbangi ia, kalak jahat la ngasup naluken ia. Aku si engkernepken kerina imbang-imbangna. Kubunuh ise saja si ernembeh ate man bana. Aku setia dingen tetap mengkelengi ia, jenari erkiteken gelarku, kubereken kemenangen man bana. Aku si pebelangken kerajanna, daerahna menaken i Lawit Tengah nari seh ku Lau Eprat. Nina kempak aku, 'Kam kap Bapangku dingen Dibatangku. Kam kap sekawal dingen si ngengkelengi aku.' Ia kujadiken anakku sintua, i bas kerina raja-raja ia si muliana. Keleng ateku man bana kucidahken rasa lalap. Dingen perpadanenku man bana tetap rasa lalap. Kerajanna tetap kidekah langit lit denga, kesusurenna lalap jadi raja. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngaloken Kata Dibata i bas pertotonta. Mari ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, Bapa si enggo erpadan man kami, lako mereken kerina erbage-bage si mehuli ku bas tengah-tengah kegeluhen kami, e gia melala perbeben, e gia melala tantangen. I bas wari Minggu si badia, i bas wari enda Tuhan, sura-sura kami anak-anakNdu, lako megiken kerna kataNdu, si jadi sura-suraNdu nandangi kami, gelah reh tetapna ukur kami guna ngikutken Kam. Pasu-pasu pusuh perukuren kerina anak-anakNdu, gelah kataNdu si ibegikenna, ngasup ia ngalokenca, ngasup ia ngangkaisa, ras ngasup pe ipakekenna i bas kegeluhenna si tep-tep warina. KemahenNdu si terbatas Tuhan, si pakeNdu guna ngerdangken kerna kebenaren kataNdu pe, pasu-pasu persikapen kemahenNdu enda. Ngeranalah Kam Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap guna megikenca. Amin. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas wari Minggu Advent si peempatken enda, enda erpalasken kitab Injil Lukas. Lukas 1 ayat 46 seh 56. Ulih kami sekali nari erpalasken Lukas 1 ayat 46 seh 56, enda iogeken kami secara tunggal man banta kerina. Bagenda me nina Kata Dibata. Ende-enden pujin Maria. Nina Maria, "Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku, sebab enggo ingetNa aku, kawanNa si meteruk. Genduari nari kerina kalak ngataken maka aku daten tuah, sebab Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bangku, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IpeterukNa raja-raja si erkuasa, janah ipeganjangkenNa kalak si meteruk. Kalak si melihe ibesuriNa alu kerina si mehuli, janah kalak bayak isuruhNa lawes ngambe-ngambe. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-nininta, janah reh Ia nampati kalak Israel kawanNa. La Ia lupa ncidahken perkuah ateNa man Abraham, bage pe man kerina kesusurenna seh rasa lalap." Kira-kira 3 bulan dekahna Maria ringan i rumah Elisabet, e maka mulih ia ku rumahna. Seh jenda me Kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan, setiap kita pasti pernah berjanji. Entah janji kailah gia bage me ia. Pastina setiap kita pernah berjanji. Bagi nina lagu bagenda, "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari, kau yang memulai, kau yang mengakhiri." Seh je ngenca kueteh bage me ia. Kelanjutanna kari, ya. Bukan saja laguna. Kekelengen Tuhan, uga maka lit lagu enda. Engkau yang berjanji, engkau yang mengingkari, engkau yang memulai, engkau yang mengakhiri. Sebab janji manusia e terjeng bas biber ngenca. Ngatakenca, la terdagangi. Banci kari si belasken lima, enem kari si la payo, bage me ia. Jadi, enda me ia ngerana kita kerna janji kita manusia. Kai si belas i bas babahta nari banci saja la tertagangi kita. Kekelengen Tuhan. Arah si e ngatakenca, megati jadi bas tengah-tengah perpulungenta. Mari nina pengurus PJJ-nta, mari kita RPA, mari kita PJJ nina. Ya, aku minggu si reh. Itimai minggu si reh. Bahkan seh ku bulan si reh, la reh-reh. Berarti mengatakenca bahwa janjita ndai la sitepati. Minggu si reh ninta, tapi enggo erbulan-bulan pe la kita reh-reh. Kekelengen Tuhan. Arah perenungenta siidah, uga Tuhan berjanji kepada manusia. Kai janji Tuhan man manusia? Khususna nandangi Zakaria ras Elisabet. Janji Tuhan man Zakaria ras Elisabet, seh waktuna pagi natang tuah me kam. Janah sinen kekelengen Tuhan. Janji Tuhan e uga sinen. Pudi metua maka ialoken Zakaria ras Elisabet. Jadi arah enda ngatakenca kai? Padan Tuhan e, janji Tuhan e, yang terbaik menurut Tuhan, labo yang terbaik menurut kita manusia. Kekelengen Tuhan, teridah uga keriahen ukur Zakaria. Adi sinen, uga riah nakap Zakaria ngaloken padan Tuhan e. Jadi kekelengen Tuhan, keriahen ukur Zakaria, i ja Zakaria memuji Tuhan, labo perbahanken anak ni pupus si enggo ialokenna, tapi perbahan ietehna, dingen ingetna uga padan Tuhan si enggo tersehi nandangi ia, e me keriahen ukurna, bahwa padan Tuhan enggo tersehi nandangi ia, labo erkiteken seh sura-suran e, e me enggo ndatken anak ni pupus. Si megati lupa kita, bahwa ulu keriahen e kita lupa, si inget kita rusur, enggo seh sura-suranta, tapi lupa kita i ja nari uluna. I bas kitab Injil Lukas 1, ayat 46 seh 56 si enggo ogeken kami ndai secara tunggal man banta, i jenda pe banci sinen uga keriahen ukur Maria, i bas ia enggo ngaloken padan Tuhan man bana. E maka sinen ndai kai nina, "Tendingku muji Tuhan," nina. Adi bas bahasa Indonesia, "Jiwaku memuji Tuhan, jiwaku memuliakan Tuhan." Sungguh luar biasa. Kenapa Maria memuji Tuhan? Erkiteken igejapkenna bahwa kai nina ndai i je, bahwa ia me kalak si meteruk, bahwa Maria e kalak si perdosa, si labo atan guna ngaloken perkuah ate Tuhan e. Tapi arah bertin Maria nari me reh sekalak raja, reh me sekalak Mesias si ipadanken nandangi bangsana. E maka erkiteken si e meriah ukurna, e maka tendina memuji Tuhan. Kekelengen Tuhan, kita ermeriah ukur erkiteken kai? Sungkun kami. Erkiteken kai nge kita ermeriah ukur? Mungkin banci saja ya, aku dat rejeki, meriah ukurku, ninta banci jadi. Perban naik pangkat atau naik golongenta, banci. Naik gajinta. Dat baju baru misalna, meriah ukurta dat baju baru. Apalagi bulan-bulan Natal, lit seragam baru. Donatur ka merekenca, meriah ukurta. HP-ta, HP baru. Apalagi merenda HP jadul, gundari HP baru, meriah ukurta. Tertukur ka motorta, ntah mobilta, meriah ukurta. I ja ertima kita nandangi anak ni pupus bagi Zakaria ras Elisabet sidatken, meriah ukurta. Tentu ka aku pe meriah adi datken THR. tunjangan hari Natal e. Tapi setengah genduari lenga lit ka si merekenca. Jadi enda ia kekelengen Tuhan, bahwa setiap kita erbage-bage ukuren keriahen ukurta. Tapi kekelengen Tuhan, keriahen ukurta si mbelinna si tuhuna, e me i bas kita ngaloken keselamaten i bas Tuhan Yesus nari. Meriah ukurta erkiteken lit Juru Selamatta pribadi si enggo nebusi dosa-dosa kita. Mengapa? Mengapa kita bersukacita? Kita bersukacita. Kita ermeriah ukur sabap sialoken kai si enggo sialoken e, kerina ndai, baik rejekinta, jabatenta, golongenta, gajinta, HP si mbaru, baju si mbaru, anak bas tengah jabu, THR ras si debanna, la sama e kerina. Adi la kin sialoken Tuhanta Yesus Kristus. Erkiteken kai? Erkiteken Ia si enggo mereken si e kerina. E adalah bonus i bas kita enggo ngaloken keselamaten e. Jadi tuhu-tuhu sada keriahen ukur si mbelin. Bonus i bas Tuhan nari. Kekelengen Tuhan, keriahen ukur Maria pe bagi kita ka meriah ukurna i bas ngaloken sura-sura ntah ngaloken padan janji si enggo ibereken Tuhan man bana. Tuhu-tuhu teridah kekelengen Tuhan. Enggo icidahken Tuhan kuasaNa nina ndai. Tek kita Tuhan pe mereken kuasaNa man banta. Mungkin erbage-bage perbeben kegeluhen si nerpa kita, tapi tek kita kuasa Tuhan pasti la erleka i bas tengah-tengah kegeluhenta. Contoh saja bagenda kekelengen Tuhan. Contoh bagenda ia si bahan. Enda HP. HP enda sekerajangenku. Aku merenda nukursa. Jadi, erkiteken HP enda sekerajangenku, e maka kurawat ia alu mehuli. Adi melket kulap-lap. Adi litap pe kulap. La lit paketna, kuisi. Jadi, kujaga kal HP-ku enda. Erkiteken enda sekerajangenku, milikku. Malem mungkin kam si njagasa. Bahkan mungkin adi pinjamndu pe mungkin la kubere bage me ia. Erkiteken mungkin lit privasina ras si debanna. Ngatakenca kai, ngatakenca. Kita enda pe sekerajangen Tuhan. Adi kita enda sekerajangen Tuhan, tentu bagi HP ndai. Tuhan la mungkin nadingken kita. Tuhan la mungkin ngelepasken kita. Tuhan pasti njagai kita. Tuhan pasti ngkawali kita. Iarak-arakna kita. Uga gelah sikap kita bagi aku ndai si mpesikap HP si jadi sekerajangenku ndai. Jadi enda me gambaren keleng ate Tuhan. Bahwa kita enda sekerajangen Tuhan, tentu la kita itadingkenNa. Kekelengen Tuhan. Perlu sigejapken bahwa i bas tengah-tengah kegeluhenta, bahwa hidup ini sebenarnya penuh dengan kejutan. Kejutan itu bisa yang baik, bisa yang tidak baik bage me ia. Bisa menyenangkan dan bisa menyusahkan. Tapi tek kita, dalam warna-warni kehidupan ini, bersedia ntah lang kita guna tetap tek man Tuhan. Bersedia ntah lang kita guna nimai padan Tuhan bagi temanta i bas minggu enda, inget Dibata padanNa. Jadi situhuna arah temanta enggo jelas. Inget Dibata padanNa. Labo Tuhan lupa nandangi padanNa. Kita nge si megati lupa nandangi padanta. Kekelengen Tuhan. Uga kita erlajar i bas wari enda. I ja Dibata mereken pasu-pasuNa, ku bas tengah-tengah kegeluhen Zakaria ras Elisabet, bage pe i bas tengah-tengah kegeluhen Maria ras Jusup, tentu kita pe la ketadingen. Pasu-pasu Tuhan e tetap nge iberekenNa man banta. Bagi i bas pengogenta pe, i bas Kitab Masmur 89 ayat 20 seh 30, i ja pe teridah i jenda. Uga padan Dibata nandangi Daud, labo terjeng man Daud, tapi pe seh ku kesusurenna. Ma luar biasa. Padan Dibata man Daud, seh ku kesusurenna. Tetap igelem Tuhan padanNa e. La pernah ilupaken Tuhan padanNa e. Adi si ndai kekelengen Tuhan, uga imbang Daud si rate segat nandangi Daud, tapi tetap ibereken Tuhan kemenangen man bana erkiteken enggo bage padan Tuhan man bana. Jadi kita pe kekelengen Tuhan, teklah kita, adi Tuhan si enggo erpadan, la pernah kita ilupaken. E ge mungkin bagi ndai, erbage-bage perbeben, erbage-bage kiniseran nggeluh si nerpa kita. Tapi kai nina sada lagu rohani, nina lagu rohani bagenda, "Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan." Ya. Jadi arah lagu enda, jangan pernah kita menyerah kekelengen Tuhan. Jangan pernah kita berputus asa kekelengen Tuhan. Mujizat Tuhan pasti ada. Yakin dan percaya, mujizat Tuhan itu nyata. Bagi mujizat Tuhan si isehkenNa nandangi Zakaria ras Elisabet, enggo ndekah ia ertima, tapi pudi metua ialoken Zakaria ras Elisabet padan Tuhan e. Sungguh luar biasa. Bage pe padan Tuhan man Jusup ras Maria, si notabene adalah hanya sebagai tukang kayu, golongan kelas bawah, tapi teridah i je Tuhan tidak memandang bagaimana kita. Tuhan tidak memandang bagaimana status kita. Tapi Tuhan bisa memakai kita, siapa pun kita. Padan Tuhan e pasti isehkenNa man banta. Maka ula kita mbiar. Uga pe kegeluhenta, ise pe kita. Baik si tading bas Kaban Tua enda, bage bas kuta si deban. Tek kita. La inen Tuhan, oh, Kaban Tua, Kecamatan Munte kap e. E maka la kusehken padanku man bana, lang. Termasuk pe padan Tuhan nandangi Kaban Tua, i bas ersura-sura guna ngelitken rumah pastori ntah rumah dinas pandita, tek kita pasti si paksana lolo pe ipasu-pasu Tuhan. Seh waktuna pagi, lolo genduari, tapi tembe pagi, dung pagi, tercukupi pagi dana, enggo banci si bengket. Erkiteken genduari langa banci si bengket, erkiteken langa dung, tapi tek kita bahwa padan Tuhan isehkenNa. E maka mari, kekelengen Tuhan. I bas minggu Advent si peempatken enda, bagi nina temanta, tetaplah siinget bahwa padan Dibata nandangi kita. Erkiteken ingetNa me padanNa nandangi kita. Jadi, bukan janji tinggal janji, tapi tek kita janji Tuhan tergenapi dalam hidup kita, e maka i bas erbage-bage sura-suranta, erbage-bage perbebenta, siendeskenlah man Tuhan, gelah Tuhan si nampati, gelah Tuhan si mereken i bas waktuna. Si terakhir, bagi nina bas kitab Roma 16 ayat 27, i bas invokasiota, "Terpujilah Dibata seh rasa lalap arah Yesus Kristus. Ia kap ngenca si mada kepentaren." Jadi arah si e tetap terpuji gelar Dibata Bapa arah Yesus Kristus. Gelah tuhu-tuhu kegeluhenta, gelah tuhu-tuhu kai si jadi sura-suranta, si jadi harapenta bagenda ndai, ermeriah ukur kita, erkiteken tetap sipuji Ia, dingen la pernah kita ngelupaken Ia. Tuhan Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo sehkenNdu padanNdu, ingetNdu tetap padanNdu nandangi kami. E maka ajarindu kami Tuhan, gelah la ragu, gelah la sangsi nandangi padanNdu nandangi kami, bagi padanNdu nandangi Sakaria ras Elisabet. Tuhu-tuhu Tuhan, isehkenNdu padanNdu meriah kal ukurna, bage pe padanNdu nandangi kegeluhen Jusup ras Maria. Tuhu-tuhu meriah ukurna Tuhan, dari orang yang biasa, tapi ngaloken keriahen ukur. I bas bertin Maria nari tubuh me raja, tubuh me penampat si iniarapken bangsaNdu. Ajarindu pe kami tetap Tuhan, gelah la lupa kami nandangi padanNdu e. Amin. Perpulungen alu mehamat tedis kam kerina. Genduari seh me paksana kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so peliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipaken ku kayu persilang, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunderahken muhun Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Genduari mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata man banta, si nehken persembahen pengataken bujurta, bagi nina i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me harusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita si puji Tuhan. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan i bas pertotonta, sekali subengket kita ku bas pertoton siapakta, ertoto kita. Tetap isehken kami bujur man bandu Tuhan, erkiteken igejapken kami kerna keleng atendu nandangi kami. I bas kami nggejapken sada bagin keleng atendu, arah ulih pendahin pencarin kami sekalak-sekalak, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Kamlah si masu-masu persembahen enda Tuhan, gelah banci pakeken gerejandu guna pebelangken beritandu si meriah secara khusus Tuhan, guna mendukung dahin-dahin tapi program-program i bas tengah-tengah gerejandu. Man kerina kami anak-anakndu Tuhan, si enggo nehken persembahen enda pe, pasu-pasundu kami tetap Tuhan, guna ngasup nggejapken i bas kami mere man bandu, labo kami kekurangen, tapi tek kami, ialoken kami lebihen asa kai si enggo ibereken kami man bandu. Silih si tading i bas kami pe Tuhan, ajarindu kami, gelah ngasup kami mpergunakenca alu mehuli. I bas pertoton kami enda pe Tuhan, la lupa kami ertoto nandangi bangsa ras negara kami Tuhan. Gelah Kam si masu-masu bangsa ras negara kami, gelah tuhu-tuhu bangsa ras negara kami enda damai, sejahtera Tuhan, terlebih-lebih nandangi pemimpin bangsa negara kami. I bas tingkat si tertinggi seh ku bas daerah Tuhan, Kamlah si masu-masusa, gelah ngasup ia ndahiken dahin pelayanenna alu sikap, ngasup ia ndahiken dahinna alu mehuli. Tuhan, la terdigen pe bas matandu. I ja kerna situasi ras kondisi si terjadi i bas tengah-tengah negara kami, i ja i bas Provinsi Aceh, Provinsi Sumatera Utara, bage pe Provinsi Sumatera Barat, Tuhan. I ja, Tuhan, terjadi bencana alam, longsor, bage pe kerna banjir bandang. I bas enda kerina, Tuhan, tek kami ipengasupNdu kerina masyarakat si terdampak, Tuhan, gelah ngasup ia megegeh, tetap ia sabar, nimai penampat si rehna i bas Kam nari, erkelang-kelangken pemerintahen kami, Tuhan, subuk i bas pemerintahen tingkat pusat, bage pe i bas tingkat daerah, terlebih-lebih, Tuhan, nandangi tan-tan donatur si tergerak guna nampatisa. Tek kami, Tuhan, Kam si menjamah bangsa ras negara kami enda, Tuhan, gelah tuhu-tuhu bencana banci berlalu, dingen bencana si harus terjadi enda ngasup kerina kami guna ngalakenca. Mari Tuhan, pasu-pasuNdu pe kami kerina si enggo pulung i bas wari enda, gelah tuhu-tuhu tetap ngasup kami nalanken si mehuli si sentudu i adep-adepenNdu, e gia melala tantangen, melala rintangen si nderpa kegeluhen kami. Tek kami, Tuhan, kai pe si jadi, Kam si enggo merancangken erbage-bage si mehuli ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. E maka tek kami, Tuhan, erbage-bage si mehuli menurutNdu, bage pe menurut kami, ialoken kami i bas waktuna. Melala denga si jadi sura-sura ras pengarapen kami, tapi tek kami, Kam me Dibata kami, si meteh sura-sura ras pengarapen kami. SasapkenNdu dosa ras pelanggaren kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu, dingen ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, kami enggo ertoto. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari tedis kam kerina, seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata kap pengarapen si nteguh, Ia enggo erpadan njagai dingen babai kita ku bas kegeluhen si tuhu. Reh me Ia pagin maba kemalemen ate rikutken padan si enggo ibelaskenNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku i bas erpengarapen man baNdu. Reh me Dibata pedua kaliken, baba kegeluhenta ku bas kedamen si rasa lalap. Erpadan aku, Tuhan, tetap njaga diriku i bas kedamen si ijujurkenNdu, Kumuliaken me Kam, nimai Kam reh engkelini kerina tinepaNdu. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata enda, mari rende kita sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 257. Mari ertoto kita, bagi pertoton si najari Tuhan Jesus Kristus, ninta dage ras-ras, melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan ku bas suari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tuhan Dibatandu ras kam tetap, kuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam, dingen i bas keleng ateNa iberekenNa man bandu nggeluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam. Bali riahna ras kalak si i bas pesta. Nina Tuhan, "Kerina si suin enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbahanca akapndu mela. E maka, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari." Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Situtup kebaktinta aru pertoton, ertoto kita. Ikataken kami bujur si meganjangna ku adepenNdu Bapa, i bas perdalanen kebaktin kami, tuhu-tuhu erdalan alu mehuli, la enda perban beluh kami, tapi tek kami Bapa kuasa Kesah Si BadiaNdu si ngaturkenca. KataNdu si enggo iamburken kemahenNdu Bapa, tuhu-tuhu malem meriah ukur kami ngalokenca, jadi gegeh kami erpaguhna kiniteken kami bas kami ndalani kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami man Bapak Pendeta kami, Kam Tuhan tetap si masu-masu ia, i bas ia melayani Tuhan, berekenNdu kesehaten si sempurna man bana. Gelahna bas ia melayani Bapa, gejapkenna perkuah ateNdu maler man bana. Bereken kinirsadan arih i bas jabu Bapa, ras i bas kentisi enda nari pe Tuhan ia mulih ku Munte. Kam Tuhan si njayam kegeluhenna, pasu-pasu ia Bapa, itadingkenna pe kami i bas runggun kaban tua lit i bas mejuah-juah. Bage pe Bapa, ertoto kami man liturgis kami, pertua kami. Tuhan, Kam si masu-masu ia, Kam si mereken kesehaten sempurna man bana, kinirsadan arih i bas jabu, Kam tetap si njayam kegeluhenna, gelahna gejapkenna Tuhan perkuah ateNdu maler man bana, i bas ia erdahin i bas pekan anggurNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami kerina si muat bagin bas wari enda, ras kerina si hadir bas paksa enda, Tuhan. Tuhu-tuhu Bapa, Kam si mbereken nakan pertendin si enggo iamburken kemahenNdu. Kam Bapa si mbereken pengangkan man kami, Kam si mpankensa gelahna banci icidahken kami arah kata ras perbahanen kami. Endam pengarapen kami, Tuhan, i bas sirang mulih pe kami bas rumah pertoton enda nari, Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami. Sirang mulih kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus. Amin.